Heroin, el jarabe para la tos de la antigua Alemania. La hoy prestigiosa farmacéutica Bayer, durante la década de 1910, comercializó un medicamento para combatir el dolor de cabeza y como sedante para la tos, la cual se le recetaba desde adultos hasta niños con el nombre de Heroin. Esta sustancia se trataba de un derivado sintetizado de la morfina que inicialmente se creyó menos adictivo y peligroso que esta. Aunque los pacientes requerían dosis cada vez mayores y se volvían cada vez más dependientes del elixir, es por eso que con el tiempo, ya durante los años 20, y vistos sus efectos, se irían vetando su fabricación y libre circulación, mostrándonos que no todo medicamento es bueno para tu salud.